שוין נתנדב געווארן דורך רבי ישראל חיים שטויס לזכות בנו החתן נתן בן שרה רחל בלומא והכלה פייגא רבקה בת מידל ברכה רויזא גייען אונטער די חופה אם ירצה השם דינסטאג זאל זיין בשעה טובה ומוצלחת. שיעור ווערט גענומען לעילוי נשמת הרב החתן רבי דניאל בן רבי משה יהודה רבי דניאל גאלדשטיין לנדבה פון משפחת ביגעלאייזן היינט ביינאכט איז די יארצייט. ס'איז דא א מורא'דיגע שטיקל א יסוד אין אור החיים הקדוש ביי די פרשה פון ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. די פסוק זאגט אז אויב מען לייגט ציצית והיה לכם לציצית וראיתם אותו וועט עס ברענגען אז וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם, די תוצאה וועט זיין אז מען וועט קענען געדענקען די מצוות, און ס'וועט ברענגען אז ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. איז דא א פשוט'ע טייטש ווי אזוי די סדר פון די פסוק גייט, די פסוק זאגט אויב דו וועסט טון אזוי און אזוי וועט עס משפיע זיין כך וכך, די ולא תתורו איז א שטיקל הבטחה, איז א שטיקל תוצאה, אז אויב וראיתם אותו אז אז א מענטש לייגט ציצית און ער קוקט אויף די ציצית וועט ער דאך געדענקען, וועט עס אים ברענגען ולא תתורו, ווי אזוי וועט עס ברענגען? זאגט דער אור החיים הקדוש ביי די ווערטער ואמר ולא תתורו אזוי, פירוש לצד שהנגלה הוא דבר שהעין חפצה וחושקת בו, מען דארף זיך אביסעלע באקענען מיט אונזערע וועלט, די אלע זאכן וואס מען קען זען מיט די פליישיגע אויגן, אויב קען מען עס זען מיט די פליישיגע אויגן, איז די אויג וויל עס, און אויב די אויג וויל עס האבן, ווערט א חשק, עין רואה, לב חומד, ס'הייבט אן ברענגען א רצון ביי די מענטשן, א תשוקה ביי די מענטש. יעצט קומט דער רבונו של עולם, און דער אייבערשטער זאגט אז ער לאזט נישט. ומצוות המלך היא ציווי, דער אייבערשטער גיט א ציווי עשות היפך הרצון הטבעי, מען דארף טון פארקערט, ושנוא הערוב המורגש, מען דארף פיינט האבן, מען דארף מרחיק זיין, מתעב זיין, זאכן וואס דער אויג, וואס די נגלה שטעלט צו, דאס וואס מען זעט. איז איז דא א פראבלעם, און די פראבלעם איז, אז א זאך וואס א מענטש זעט בחוש, די כח הראייה ברענגט אז עס זאל עס זאל זיין לעבעדיג, ס'זאל זיין אמת'דיג, זאל זיין פליישיג, איז דאס משפיע אסאך אסאך מער ווי תורות וואס דו זאגסט אים, ביסט אים מגלה רבותי ס'שטייט אין ספרים אזוי און אזוי, און ס'איז ריכטיג אזוי ס'איז נישט ריכטיג אזוי, אדער מ'זאגט פאר מענטשן, זאלסט וויסן זיך איינהאלטן וועסט באקומען מורא'דיגע תענוגים פון עולם הבא, און די שכר וועט זיין לנצח נצחים, דאס איז אבער נאר שכל, דאס זעט מען נישט. ער דארף דאך גלייבן, און נאכן גלייבן איז אויך נישט געווארן אז ער זעט עס בחוש. איז אויב אזוי, אין די מלחמה וואס איז דא, אז דער אייבערשטער זאגט נישט, און דער אויג, דער פליישיגע וועלט זאגט יא, איז היות אז די חושים זענען אויף די זייט, זענען זיי שטערקער. איז אויב אזוי, איז שווער פאר א מענטשן, און דאס רעדט מען אין יעדע דרגה פון א מענטש. מען זאגט פאר א קינד, מען טאר נישט עסן אן א ברכה, מען זאגט אים ער זאל נישט צונעמען פון יענעם, און מען זאגט אים זאלסט וויסן, אויב דו גייסט טשעפענען דיינע דיינע חברים, וועסט נישט קענען האבן קיין, מ'וועט דיר פיינט האבן, אויב דו וועסט צונעמען פון יענעם, קיינער וועט נישט וועלן שפילן מיט דיר. מיר דארפן זאלן קוקן אויף דעם קינד, ווייל מיר, עס בייט זיך נישט בכלל נישט, א גאנץ לעבן, ס'בלייבט די זעלבע די זעלבע מציאות, נאר מיט אנדערע משלים. וואס זאגט די קינד? אבער איך וויל עס. אבער, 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 אבער איך וויל. אבער דו זאגסט אים, מאך א חשבון, איזהו חכם הרואה את הנולד, יא, וועסט קענען האבן אזויפיל חברים נאכדעם, אז א מענטש איז מוותר, און שפעטער אלע ווילן זיין נאנט מיט אים, אלע, שפעטער ער פארדינט, ער פארדינט געלט, ער פארדינט אלעס נאכדעם, אבער ער וויל, איך וויל עס האבן, אבער איך האב עס געהאט ערשט. די, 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 די ויכוח פון די שכנים שפעטער צו מ'קען ארויסבויען די מרפסת, וואס ס'גייט דארטן יגון ואנחה אין בית דין די זעלבע זאך, אבער איך וויל. יא אבער זיי די גוטע שכן א מינוט אבער אבער איך וויל אבער ס'איז מיינע אבער איך האב עס געהאט ערשט די זעלבע זאך ס'בייט זיך נישט אבער איי ס'דא מענטשן וואס זענען בעצם קלוג און בעצם זענען נישט טיפשים דער אור החיים הקדוש זאגט ס'איז דא א פשוטע תשובה צו דעם זייער א פשוטע תשובה ווייל דו קענסט נישט מדמה זיין א זאך וואס איז רחוק ס'איז ביי די שכל ס'איז ביי דער עתיד ווי א זאך וואס ער האט יעצט ער וויל עסן ער וויל האבן א גוטע זאך. ווען ס'גייט א ויכוח און איין זייט האט די אויג וואס ס'זעט עס יעצט אויף די מינוט און ס'איז עין חפצה וחושקת בו און די אנדערע זייט איז נאר די מצות המלך אז אזא זאך איז אומרעכט וועט ער געווינען. אויב אזוי האבן מיר א פראבלעם איז אין די שס"ה לא תעשה מיר האבן א גרויסע פראבלעם ווייל ווייל ער האט געווינען. זאגט אויף דעם דער אור החיים הקדוש ומן הנמנע שיעמוד בדבר. למעשה וועט ער נישט מצליח זיין, מן הנמנע מיינט אז ס'איז כמעט נישט שייך אז א מענטש זאל מצליח זיין, נאר ווי אזוי אלא בהארת סימן עבדותו. דער שטיקל סימן עבדותו מיינט דער אור החיים הקדוש וואס ער האט פריער דערמאנט פון א תוספות אז ציצית איז א סימן אז מיר זענען א עבד פאר די רבונו של עולם. הוא יכפהו דאס וועט כופה זיין דעם מענטש להיפך אשר עינו וליבו שם יחפץ, זאגט ער א מורא'דיגע יסוד, הפלא ופלא, די ציצית זעסטו האט דער אייבערשטער געזאגט אזוי, איך וויל נישט אז דו זאלסט האבן נאר א רעיון אין קאפ, און זאלסט זיך קריגן מיט דיינע יצר הרע'ס מיט א זאך וואס במהות איז ער א שוואכערע זאך, דער גוף וועט וועט זיך מתגבר זיין, איך וויל זאל זיין עפעס וואס דו זעסט מיט דיינע פליישיגע אויגן. איז אויב אזוי, דאס איז פשט אין דעם המשך הפסוק, די פסוק פארטייטשט זיך אזוי געשמאק, והיו לכם לציצית, לייג אויף דיין בגד זאלסטו ארויף לייגן א סימן עבדות, אבער נישט סתם א סימן עבדות, נאר אזא סארט סימן עבדות וראיתם אותו, אז איך וויל נעם דיין כח הראייה, זאל זיין מחובר צו דעם אז דו זעסט דאס און דו לעבסט דאס, אז ביסט א עבד פון די רבונו של עולם, פליישיג, אויף א פשוט'ע אופן, אן די סגולות פון דעם, כפשוטו, דו זאלסט דיין כח הראייה זאלסטו אריין לייגן אין די אנדערע צד אויך, אזוי וזכרתם את כל מצות השם ועשיתם אותם, און אויב אזוי ולא תתורו, אויב אזוי וועסטו זיך דינגען מיט די זעלבע כוחות, עס האבן געווער אזוי שטארק ווי די אנדערע זייט האט געווער. יעצט דארף מען אבער מרחיב זיין דער מושג כדי אז ס'זאל קענען ארבעטן, ווייל לאמיר עס אזוי זאגן די קשיא פשוט, די שאלה פשוט איז אז ראי' אליינס בדרך כלל נאך נישט גענוג, ס'ווענדט זיך וואס מען זעט. אז פשט איז אזוי, אז מען שטעלט אוועק א מענטשן און מען זאגט אים אז דו ווילסט קען מען דיר געבן צו עסן אביסעלע גראז מיט אביסל וואסער, אדער קען מען דיר געבן פלייש מיט אנדערע זאכן, מען ווייזט אים ביידע. יא, ביידע האט ער די כח הראייה, וועט ער דאך נמשך ווערן וואס איז זאכן וואס איז מעורר די חושים מער, וואס ס'פארנעמט א גרעסערע פלאץ מער ווי די אנדערע זאך אפילו אויב ער זעט עס. א מענטש זעט ציצית, איז ווערט ער מורא'דיג נתרגש עד כדי כך אז ער האט שוין נישט קיין שום נסיונות, ווייל ער האט גענוצט די כח הראייה. די כח הראייה דארף מען קענען אבער פארשטיין וואס ליגט אונטער דעם. איז די תירוץ איז אז אוודאי דא עבודה אין ציצית, ס'איז נישט גענוג נאר די ערשטע חלק פון דעם, אבער די פסוק איז דיר מגלה וואס איז די מהלך פון יענע עבודה. די פסוק זאגט דיר אז ס'גייט א מהלך פון ראייה. יעצט ארבעט מיט דעם ראייה, יעצט פארשטיי וואס דו קענסט טון מיט דעם ראייה, לאמיר עס אביסעלע פארברייטערען. וואס איז די כח פון ראייה? די כח פון ראייה האט א ספעציעלע כח אז ס'קען צאמנעמען די חושים פון א מענטשן צוזאמען און פאר דעם קען עס שטארק איבערנעמען א מענטשן. ווען חזל זאגן אונז לא תהא שמיעה גדולה מראייה, דאס הייסט א מענטש האט געהערט עפעס, ווייסט ער ווייסט ער פון דעם אבער אויף א קלענערע דרגה, ער לעבט דאס נישט מיט דעם זעלבן שטארקייט, א מענטש ווערט מחובר צו א זאך אסאך מער ווען א מענטש האט געזען, די אדערן פון די אויגן זענען מחובר צו דעם צו דעם מח צו דעם לב שטארק, איז ווען ווען א מענטש דער פענסטער פון די אויגן ווען א מענטש לאזט אריין גיין איז נישט סתם אז א ידיעה גייט אריין נאר ס'ברענגט אז די חושים פון די מענטשן זאלן זיך צאמנעמען צו דער ענין. איז פאר דעם ווערט א מענטש מחובר צו די זאכן וואס ער זעט, פארוואס איז עין רואה לב חומד? ווייל עס איז א שליסל צו צו ברענגען די חושים פון א זאך, די חושים פון די מענטשן עס ברענגען דא, איז א מענטש דארף זיך, עס איז אין אלע זאכן, א מענטש קוקט נישט אריין אין א סידור, איז אים שווער צאמצונעמען, א מענטש זעט די אותיות איז אים גרינגער, א מענטש זעט נישט דער מענטש איז אים שווער, א מענטש, מען זעט א מענטש, והיו עיניך רואות את מוריך, דער ס'קען ס'ברענגט דער מענטש דא מיט די אלע חושים. דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי אז א מענטש קען נישט לעבן אויף דער וועלט וויסנדיג פון מצוות, וויסנדיג פון שכר און פון גן עדן און פון עולם הבא און פון הצלחה און פון אלע זאכן, אז ס'זאל נאר זיין א קלענערע דרגה, אז ס'זאל נישט זיין בגדר של ראי', אז ס'זאל זיין לעבעדיג, ס'זאל זיין, זאלסט עס זען אזוי אמת'דיג, אז ס'זאל דעמאלטס, דעמאלטס וועט עס דיר איבערנעמען. דו מוזט משקיע זיין אז ס'זאל זיין לעבעדיג פאר די אויגן די די ריכטיגע זאך וואס מ'דארף טון, די שכר, יעדע זאך וואס דו ווילסט אריינברענגען אין זיך, קענסטו עס נישט האבן נאר נאר בגדר של שמיעה, דאס איז וואס עס שטייט דא, דאס איז די יסוד פון פון די נשמה פון מצוות ציצית, און דאס איז דא אויף כמה אופנים, לאמיר מסביר זיין ווי אזוי מ'מאכט אזא סארט זאך. איינער לאמיר גיין אפאר פשוטע משלים, אז מ'איז געגאנגען קוקן זען א ערליכע איד'ס עבודה, געגאנגען זען א צדיק ווי אזוי ער דאווענט, געגאנגען צוקוקן ווי אזוי ער פראוועט אפ, ער רעכט אפ א שבת, דו קענסט הערן אסאך וועגן וועגן דעם, אבער ווען דו זעסט דאס, איז פשט איז דו קענסט צוקוקן א עבודה און דו זעסט די עבודה, דו זעסט די גאנצע הכנה פאר א מצוה, די קאכן א מצוה, מיט די גאנצע מעשה, ס'נעמט אסאך אסאך מער איבער דעם מענטשן, ווייל ער האט געהאט ראי'. מען דארף עס קענען אריינלייגן. אזוי דא אויף אסאך אופנים, די אמת איז אז א מענטש, ס'שטייט אז מ'זאל קוקן אויף די אותיות פון א ספר תורה ביי הגבה, זאל מען אריין קוקן אין די הייליגע אותיות כתב אשורית, ס'איז אסאך הייליגע זאכן מען גענומען, היינט איז געווארן א אנדערע מין וועלט, ס'ווערט אזוי אזוי מער, כ'ווייס נישט צו די ווארט איז מאדערן, אבער מען האט גענומען די קליינע קינדער ווען זיי זענען געווארן דריי יאר אלט, די סדר איז געווען נעמען ברכות פון ערליכע אידן, זיי זאלן זען, מ'האט אויפגעהויבן א קינד, זע א צדיק, זאלן דיינע אויגן, אפילו דו האסט נאך נישט קיין שכל, אפילו דו האסט נאך נישט, אבער זאלסט זען, זאלן דיינע אויגן קענען זען, עס וועט האבן א השפעה אויף דיין נשמה. די ראי' איז זייער זייער א גרויסע כח, די ראי' בקדושה, די ראי' בקדושה פון א זאך. אבער עס איז מעבר לזה אז א מענטש דארף קענען אפלערנען א זאך און ס'זאל זיין מאירים ושמחים כנתינתן מסיני. ווען א מענטש האט געהערט עפעס א רעיון, און די רעיון האט ער געהערט, ער האט עס געהערט, ס'איז אדורכגעגאנגען די מח, בסדר. איז דעמאלס די פשט איז, ס'איז בגדר אזוי ווי מ'זאגט אין שפראך, ס'גייט אריין אין איין אויער, ס'גייט ארויס פון די אנדערע אויער, וויאזוי גייט דאס קענען מצליח זיין איבער דיר, ווען דו גייסט זען לפניך, גייסט האבן א נסיון, וויאזוי גייט עס ארבעטן? ס'גייט נישט קענען ארבעטן. נאר אויב ס'וועט זיין אזא דרגה עפעס נענטער צו ראי', די ידיעה וואס דו דארפסט אריינלייגן ביי דיר אין נשמה, כדי אז ס'זאל קענען העלפן קעגן דער צד שכנגד, דארף קענען זיין א זאך וואס נעמט איבער דעם מענטשן בדומה צו ראי'. די א מענטש יעדע אינדערפרי טוט אן ציצית, א טלית, צו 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 א טלית קטן, די גאנצע, ס'איז דא די ברכי נפשי, ס'איז דא אשר קדשנו במצותיו וציוונו להתעטף בציצית, מ'זאגט דאך דארטן אז ס'זאל מציל זיין מן החיצונים, וראיתם אותו, ס'איז דא דערצו אין הלכה צו די מנהגים, מ'קוקט אויף די ציצית, מ'קוקט, די קשרים, די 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 אלע, ס'איז אקעגן די תרי"ג מצוות, מיט די חוטים, מיט אלע חשבונות וואס זענען דא אין דעם. דו זאלסט, ס'איז דא, מ'קען עס זען בחוש, און מ'קען אריינלייגן קאפ אז מ'זאל וויסן וואס מ'זעט. אסאך מענטשן קענען שטיין אין די זעלבע פלאץ, איינער זעט, און דער צווייטער קלאפט אים אויף די פלייצע און זאגט, דו זעסט נישט וואס איך זע. דו זעסט, זאגט ער, פארוואס, איך זע אויך. ניין, דו זעסט נישט, איך זע. דו שלאפסט. דו האסט נישט געזען וואס איך האב געזען. מ'קען זען ציצית און מ'קען זען ציצית. די זעלבע זאך אין יעדע דבר שבקדושה. מ'דארף מחליט זיין. מחליט זיין אריינצולייגן ידיעות אין מח וואס זענען וואס ברענגען מיט ידיעות וואס קומט מיט הרגשים, ידיעות וואס ס'נעמט איבער דעם מענטשן מיט מיט א מורא'דיגע התרגשות, באמת דאס איז די די יסוד פון דעת, אז דאס הייסט ידיעות וואס קענען צוברענגען דעם מענטשן אז ער זאל ווערן אינגאנצן איבערגענומען פון דעם, אבער סיי ביי ציצית, קוקן אויף די ציצית אזוי און זיך מתבונן זיין אין די ציצית, סיי מ'האט גערעדט אותיות, אותיות מחכימות, מ'קוקט אריין אין א ספר, מ'קוקט אריין אין ספר תורה, צו מ'קוקט אויף א צדיק, אלע אזעלכע סארטן זאכן, אבער בנוסף לזה, בהירות אין א אין א אין א חסידישע ספר, אז מ'האט געלערנט עפעס, און מ'זאגט עס איבער נאכאמאל, און מ'איז עס מסכם נאכאמאל, צו א מאמר חזל, צו א שטיקל גמרא וואס מ'לערנט, אז ס'זאל זיין אזוי קלאר ביי די מענטשן ער זאל עס זען בח, איך זע עס אז ס'שטייט מיר לפניו. אזוי דארף א מענטש לערנען א א א זאך וואס ער לערנט, ווייל דאס ברענגט אז ער געדענקט עס, דאס דאס ברענגט אז ווען ער דארף עס ארויסנעמען, קען ער עס ארויסנעמען פון קעשענע, אבער אויב ער געדענקט נישט פונקט, איך ווייס נישט, אהין אהער, איז דעמאלטס די פראבלעם איז אז ער קען, ער זעט עס נישט, ס'איז נישט עומד עומד לפניו. מיר ווייסן אז אלע מצוות האבן תרי"ג מצוות תלויים בה, ס'איז דא א כלל, ותרי"ג מצוות התלויים בה, דאס איז יעדע מצוה האט א משהו פון אלע תרי"ג מצוות, דאס איז די דאס איז די יסוד הדברים, ס'איז געקניפט און געבונדן אלע תרי"ג מצוות איינע צו די צווייטע, און יעדע מצוה האט א שייכות מיט אלע אנדערע, ווען מ'איז מקיים איין מצוה ריכטיג וועט עס משפיע זיין אויף אנדערע מצוות. די ס'איז דא אזוי ווי די די יסוד פון וראיתם אותו וזכרתם קען א מענטש מקיים זיין ביי אנדערע מצוות, נישט נאר ביי די מצוה פון ציצית, וואס דאס איז, און ספעציעל ווייל דער אור החיים הקדוש זאגט בפירוש אז ציצית למעשה איז א סימן אז א מענטש דערמאנט זיך אז ער איז א עבד פאר די רבונו של עולם, ס'איז דאך נישט קיין פרטישע זאך, ער דערמאנט זיך אז ער איז א עבד, איז דא כמה מצוות וואס א מענטש קען מקיים זיין אויף אזא סארט אופן. דער אור החיים הקדוש ברענגט אין א שטיקל פריער א אינטערסאנטע מדרש אז ס'איז דא אז אה. אז משה רבינו האט געזען די מעשה פון די מקושש עצים, אז א איד האט פארגעסן אז ס'איז שבת, ער האט פארגעסן פון די רבונו של עולם, האט ער געזאגט פאר דער אייבערשטער, בימי החול לובשין ישראל תפילין וזוכרים המצוות, ביום השבת במה יזכרו, שבת האט מען נישט די תפילין. והשיב הקדוש ברוך הוא, הריני נותן להם מצות ציצית שבה יזכרו. מיר זענען צוגעוואוינט אז ס'ארבעט אנדערש. שבת איז דער אות. מען דארף נישט האבן נאך א אות, פארקערט מען טוט נישט אן תפילין שבת ווייל שבת איז נאך א שטערקערע אות. זוהר הקדוש שטייט, רבי שמעון זאגט, שבת איז נאך א שטערקערע אות. אבער דא דא א שטיקל אז מען דארף דאך עפעס זען צו קענען טאקע האבן דעם שבת. דארפסט דאך האבן עפעס א גשמיות'דיגע זאך צו זען. איז האט דער אייבערשטער אים געזאגט, איך גיב דיר ציצית, דו האסט וואס צו קוקן שבת אויך, יעדן מאל דארפסטו האבן עפעס וואס צו קוקן וואס דאס דערמאנט דיך דו ביסט א עבד מיט דיינע פליישיגע אויגן, דו זעסט נישט תפילין קענסטו זען ציצית, אבער ס'איז אויך דבר שבא ללמד ונמצא למד, דער מדרש גייט אויך אויף פארקערט, אז מען זעט פון דא אז א מענטש טוט אן תפילין, קוק אויף דיינע תפילין, ס'איז דא אין הלכה, ס'איז דא די צוויי שין'ס ווי פאר מען טוט אן די של ראש, ס'איז א, ס'ליגט, האסט אמאל געהערט א מושג א שין וואס האט פיר? יא, אויף די אנדערע זייט אויף תפילין איינער האט דריי איינער האט פיר, ס'איז א סיבה אויף דעם, ס'איז א גאר גרויסע סיבה אויף דעם, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'דארף זיין זיבן צוזאמען, דריי מיט פיר, דו דארפסט זען ס'איז דא א קשר, אז דער אייבערשטער האט זיך געוואלט באווייזן צו משה רבינו האט דער אייבערשטער אים געזאגט וראית את אחורי, דאס איז די קשר של תפילין. קוק עס אן! קוק אן דיינע תפילין, זיי, דו גייסט דאך עס זאגן ביים דאווענען אפאר מאל, וקשרתם לאות והיו לטוטפות, בשעת וואס א מענטש זעט עס, האלט מיט מיט דיינע אויגן, דו זעסט א ספר, דו זעסט א איד, דו זעסט א מענטש, מען דרייט זיך צו בתי כנסיות, בתי מדרשות, זאפ זיך אן מיט זאכן ווי אזוי, וואס, מיט די אמת'ע וועלט, ווייל ווען דו גייסט ארויס אינדרויסן דארפסטו קענען האבן וואס צו מצייר זיין, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, איך וועל נאר ענדיגן מיט דעם נקודה, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א כח אז א מענטש זאל נוצן די אויגן אז ס'זאל אים, די ראי' זיינע זאל אים, זאל אים מורא'דיג געבן חיות. די אויגן איז נישט געמאכט געווארן, מען מיינט די אויגן געמאכט געווארן צו פארמאכן די אויגן און נישט קוקן, דאס איז נאר כדי מען זאל יא קענען קוקן וואו מען דארף, ס'איז נאר, דאס איז נאר די אנדערע חלק, די עיקר איז, פארפאטשקע עס נישט אויף אנדערע זאכן, נוץ עס, אבער א מענטש האט באקומען א א, די ראי' איז א כח אז א מענטש זאל קענען דערהערן זאכן, דערגרייכן זאכן, אנרירן זאכן מיט א טיפע הבנה, מיט א הבנה וואס פשט איז אז ער גייט אים אריין אז ער פארגעסט נישט, ער זעט א זאך און ס'ברענגט אים לידי התרגשות, דאס איז די מתנה וואס דער אייבערשטער גיבט פאר א איד, און דער אייבערשטער זאגט איך גיב דיר ציצית, און איך קוק אויף עס, און קוק אויף זאכן אויף אזא סארט אופן, לערן אפ זאכן אויף אזא סארט אופן, נוץ דיין כח הראייה אויף א אופן, וועסטו זען אז די הבטחה איז, ס'וועט זיין ולא תתורו, ס'וועט זיין אויף וואס דארפסט עס נוצן אויף יענע זאכן, האסט גענוג, דו דארפסט נישט זיך, א מענטש איז הונגעריג, איז די פשט איז ער וויל נוצן די כח וואס ער האט ערגעץ, אבער אויב דו האסט עס שוין געהאט אויסגענוצט, שלעפט עס שוין נישט דער מענטש אז ער זאל וועלן עס נוצן אויף אנדערע אופנים. דער אייבערשטער זאל געבן סייעתא דשמיא. כשם שאני כשם שאני בעולם הזה כשם שאני כשם שאני כשם שאני מתכסה בטלית בעולם הזה כך כך אזכה כך כך אזכה לחלק דרבנן טלית נאוה גן עדן. לעולם הבא. כך כך אדכם. Al.